Mondilole Nsolero pa 12 April 2024 kuti ndipereke commitment yanga kachikena kwa inu wa Malawi. Ine president wanu, president wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi, amene ndimangoyima pa chilungamo ndipo sindizapanga mantha konse muziko langa limene ndinabadwira, ndipo ndi ziko langa lomwelo limene sindingachokemo, kwathu ndikonkuno, ndipo ndinaphunzira sukulu yanga konkuno, ndipo ndinabadwa kumuzi kwathu kwanjeza, ndipo mavuto ndikuwaziwa. Ndikamanena kuti mavuto, munthu akuvutika. Amene wina mwa iwo amene anaona mavuto ndi ineyo kuchokera umwana wanga. Ndipo Amalawi akamanena kuti akuvutika, ndimakhala kuti ine ndikumvesesa kuchokera kumapazi pakana pa nthokomera. Ndi chifukwa chake ndimakakamira kuyima pa chilungamo, kuzuzula boma, kuzuzula mabungwe, kuzuzula matchalichi osaona nkhope. Ndipo ine sindimaona kuti uyu ndi wakumpoto, uyu ndi wakumwera, uyu ndi wapakati, uyu ndi Mulomwe, uyu ndi Mtumbuka, uyu ndi Ngoni, uyu ndi Muyawo. Ndimayang'ana wina aliyense ngati Malawi, chifukwa kundicheka ine kukuchekaniso inu mutuluka magazi. Choncho ndimamva chisoni kwambiri azisogoleri athu akamachulusa boza, azisogoleri athu andale akamayambisa asankho, ndikumasankha kuti akumpoto si anthu, apakati si anthu, akumwera si anthu. Ngakhale ulonkhani ya chitukuko, tikamagawa zitukuko muno Malawi muli tendase yofuna kuziunjikira chuma kwa amene akuchokera nthawi imeneyo presidentiyo. Motero kuti nthawi inoyo mu ulamuliro wa Tonse Alliance, amene akunjoya kwambiri ndi anthu ochokera chigawo chapakati. Mchitidwe umene timapanga kuti president akakhala wakumwera, ndiye kumwera kuzikhala zitukuko. Kapena president akakhala wa ku Eastern Region, akhale kumene koko ndiye kuti kuzikhala zitukuko. Komanso president akakhala wapa chigawo chapakati, kumeneko kuzikhala zitukuko. Mwina Mulunguso azakatikomera mtima, chifukwa ngati kuli mtundu umene anthu amaunyoza, mtundu umene umaoneka ngati anthu ake ndi agalu, ndiye ndi atumbuka, amene andale ambiri samafuna kunena kuti Mtumbuka azakhale president muno Malawi. Zimene zili chiyambi chokulisa udani, kusankhana mitundu, komanso kuwatenga anthu ena ngati osafunika. Mwina Mulungu azakatikomera mtima, tizaonanso president wakumeneko akupweresa zitukuko kumpoto, zimene sindikukhulupirira, chifukwa mmene Malawi alili lero amatenga ziko lino kwina kulikonse ngati kwake. Choncho kutukuka kwa kumpoto ndi kutukuka kwa ku Malawi, kutukuka kwa ku Central Region ndi kutukuka kwa ku Malawi, kutukuka kwa ku Eastern Region atukuke ndi Malawi, chimozimozi nso kumwera. Motero kuti izi inu Tonse Alliance mukupanga zomasamusa maofesi onse ndikumapita nawo kulilongwe, siku linanso muzalira, chifukwa kuzabwera anthu enanso azasamusa zinthu kupita nazo kumpoto ngati Mulungu azalola. Koma Mulungu azalola chifukwa mtundu wa kumpoto wanyozedwa kwa nthawi yayitali, mtundu wa atumbuka waponderezedwa kufuna kuti usazakhale pa udindo umene wa president. Koma ndafuna ndikusimikizireni kuti wina afune asafune, siku linanso Malawi muno tizakhala ndi president ochokera ku Northern Region. Chifukwa anthu andale ambiri mmaona ngati anthu aku Northern Region ndi anthu osafunika. Mmaona ngati mitundu yanu ya Achewa, Alomwe, Ayawo, Angoni ndi anthu ofunikira kwambiri kumbali ya maudindo. Ndi chifukwa chake asogoleri ena mbuyomu ngati Abakiri Muluzi, asogoleri ngati Malemu Bingwa Mutharika, mu kabineti yawo mumakhala atumbuka kuzaza kutapa kutaya.
chifukwa uwuso ndi mtundu umene uli wanzeru komanso kuti ambiriwo ndi amalawi. Choncho pofuna kuti kusogolo kuno tikhale ndi generation yabwino, tiyeni ife amalawi tisiye kusankhana mitundu. Komanso most importantly, inu andale musiye kunama, chifukwa tu boma ilili atonse alliance ngati kuli boma la mafia, boma la anthu lonama koopsa amene asogoza boza ndiye ndi tonse alliance, kuchokera kwa president yo ndi nduna zace zonse, onse ndi mamafia okhaokha, magulu kunyinda okhaokha, anthanana okhaokha onama. Ine ndimakhulupirira kuti munthu ukamanama zako sizimakuyendera bwino. Motero kuti amalawi ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti boma la Chakwera likanangobwera poyera ndikunena chilungamo kuti ifeyo mapasipoti ativuta, panalibetu amene akanawiringula. Ifeyo mapasipoti ativuta, machini tilibe, anthu ena anatipanga ukatali, anatigulisa machini afeki. Choncho machini okati ukaprinta pasipoti imatuluka A4 ndiye zativuta. Kungonena chilungamo, munthu tu ukanena chilungamo zako zimakuyendera. Inu mukanangobwera poyera kunena kuti ifeyo tinabwatikidwa, tinagulisidwa machini amene titathesa ubale wathu ndi a Technobrain, tinakagula machini odula kuzera ku kampani ya kunyumba kwanga, kuzera kwa mwana wanga, ndiye anatibwatika. Choncho ukati ukachita print passport imatuluka A4, zimene paziko lapansi sizinachitikepo, ndikumalawi kokha kuno. Ndiye tikukupepesani inu amalawi kuti panopa tikupita ku Serbia kukapangisa mapasipoti, koma mundikhululukire ndikumutumiza ku mwananga ndi amene amagwira naye ntchito. Motero kuti chifukwa ndi nkhani tu yabwino imene facha amalawi akuvutikira mapasipoti. Amalawi akufuna kuti apite ku chipatala, ena apange ma business yawo kunja, chifukwa passport ija munayitulusa pakati ija imene ijayo mabwalo wa ndege ambiri, kapena ma airport ambiri, kapena amene amayang'anira za aviation akumabweza nawo amalawi ambiri passport ija atindi katoni. So mukanangonena chilungamo, chifukwa kunena chilungamo ndikumene kukana kuthandizani kusiyana ndi kupanga boza. Pano simunaphunzirebe, mukufuna kuti wiki imeneyi muona Malawi wiki imeneyi kukhala press conference imene sopano nduna za boma zipangise press conference ndikupanga matama kuti machini ya ku immigration yatheka, ndipo tiyamba kuchita printi mapassport okwanira 15,000 ngati isali 30,000 per day. Chikhalire nicho nkhani imene iyi ndiyonama, ndipo kuchitidwa launch mapassport posa wiki imene iyi kubwera itadikirani ya Malawi kuchokera Monday kukafika Friday ndi wiki inayo amene munachita apply mapassport anu tayamba nikupita ku ma immigration iko ya Mzuzu, ya Lilongwe, ya Mangochi ndi Blantyre kukhala mapassport kutapa kutaya, chifukwa mapassport ya ku Serbia amene tinanena aja akufika muziko lino Saturday limene lili mawa. Mapassport aja akufika ndipo kukhala security yoopsa chifukwa sakufuna kuti anthu aziwe kuti amene ni mapassport. So ine sindi kuchionapo chifukwa chokuti muzikanama ndikumana mizirapo Malawi. Mapassport amene anakapangisa mwana wanu ku Serbia ndi azinzaja a MCP afika mawa Pakamuzu International Airport. Nthawi ikamanena kuti 1:30 ndege ikhala ikutera pamenepo, ndipo pasika mabokosi ama passport chifukwa ndiye apangidwatu ayamba kugawidwa. Koma chonyasa kwambiri chonena kuti boma sili kufuna be kuphunzira, akufuna anamizebe anthu kuti mapassport ayamba kupulintidwa. Motero kuti kuli press conference imene ipangidwe ene day kuchokera Monday, imene minister wina Pepe Kale ndi anthu ache achinakanda Bongomani apangise ndi olankhulirawo onama onzawo wana nama
apangise press conference yonena kuti ndi akuluakulu aku immigration ndi MBC yathu ya uchisiruyi apangise press conference kunena kuti mapassport sipano ayamba kutheka, machini akonzedwa kapena ana amaso kuti agula machini ena icholinga kuti aonjezere ndalama. Motero kuti Amalawi, good news is that kuchokera next week mapassport ayamba kuoneka kuno ku Malawi ndipo mulandira mabusiness ayamba kuyenda. Izi nangofuna ndikuuzeni nizakuchipinda timazuwa ndife akulu amene timatenga information kuchokera ku area sate konko, kuchokera ku State House konko, kuchokera mu MCP momo, mmeneso anthu ambiri ayambe kuchita launch manifesto yawo yolimbirana maudindo osiyana-siyana, motero kuti mawu alinso kuliso mwambo wina wochita launch. Ndikupempheni inuyo amene mukuchita launch, mukachite launch manifesto yokuti ikathandize ziko osakhala kuthandiza ino, ikathandize chipani, ndipo osankha wina aliyense ayi. Ino amene mukupita ku convention mukasankha anthu amene ati akathandize ziko la Malawi. Ineyo ndine woopsa kwambiri. Launch ya passport ilipo wiki imene ikubwerayi. Ngati ati apange manyazi sayichita launch, koma muziwe kuti mapassport ya abale anga ayamba kupezeka wiki imene ikubwerayi. Ine ndine Bon Klindo, mwana woopsa kwambiri amene nditi nditengese boma limene siligona boma ili chifukwa cha ine, ndipo monga amene ndinalonjezera maaudio azibwera mwakathithi sindikugawa maziwiti.